Heddi, dyn ni'n gwneud rhywbeth bach yn wahanol ym mhen y Marlein yn Aberystwyth a dilyn hen gwrs lein yr Harbwr. Oedd yn mynd o stesiwn gwreiddiol Aberystwyth lawr i'r cei ar yr o fawr. Cwpl o wythnosau yn ôl, nath ni'n rhoi fideo allan yn sôn ambyti hanes y stesiwns gwahanol yn Aberystwyth, sydd mae Rheilffordd Cwm Rheidol wedi symud o un i'r llall dros y blynydde. Felly os ydych chi heb weld hwnna eto, ewch i wylio hwnna, sef rhan 1 a wedyn dewch nôl fan hyn, a nawr dyn ni'n mynd i ddilyn hyn lein yr Harbwr trwy waelod y dre a Trefechan i'r o fawr. Fel welson ni yn y fideo diwetha, hwn oedd stesiwn gwreiddiol Aberystwyth, ac yn fan hyn yn y cornel yma, maes parcio heddi, oedd y siediau injan gwreiddiol. Oedd gyda ni'r shed injan hir yn fan hyn, gyda gweithdy fach y tu ôl a gweithdy llai i'r naill ochr. Oedd lein yr Harbwr, sef rhan cyntaf y lein i gael ei adeiladu, yn rhedeg tu ôl i'r gweithdai yna, tu ôl i'r shed ar hyd glan o'r afon, a draw tuag at Pont Trefechan yn fan hyn, a nawn ni ddilyn hwnna nawr. Bod e ddim ar agor, dyma oedd y rhan cyntaf o'r lein i gael ei adeiladu, a'r rheswm dros hynny oedd angen mewnforio cledrau a deunydd eraill, o bristau, rhannau eraill o Brydain, lle roedd y contractwyr yn dod o, ar gyfer adeiladu'r lein o fan hyn lan i Bont Trefechan. Felly cafodd y cledrau cyntaf i dilifro yn yr Harbwr, a cafodd y lein i osod o'r Harbwr, darn wrth darn, reit lan i Bont Trefechan yn 1911. Does dim modd i ni gerdded reit ar hyd safle'r cledrau fan hyn oherwydd bod y fflatiau yma wedi cael ei adeiladu reit ar ben lle oedd lein yr Harbwr yn arfer redeg. Ond yn y funud byddwn ni'n gallu sefyll arno fe unwaith eto. Y rheswm, dim ond un injan oedd yn gallu redeg ar y lein, Rheidol, 240 bagnol fach. Hwna oedd yr unig un oedd yn ddigon bach i ffitio rownd y corneli tin ar hyd y lein. Ffordd hyn oedd y mwyn i gyd yn cael ei anfon o'r gweithfeydd mwyn, lan yn Cwm Rheidol, lawr at yr Harbwr i gael ei allforio. Yn fan hyn, oedd lein yr Harbwr yn pasio o dan be oedd yn wreiddiol Pont Rheidol neu Pont Trefechan. Mae gan y bont yma gyswllt arall gyda hanes lein Cwm Rheidol. Y dilynydd ar gyfer y bont yma, Sir James Slumper, oedd peiriannydd Rheilffordd Cwm Rheidol yn ogystal. Felly cafodd hwn i adeiladu yn y 1880au, 20 mlynedd cyn lein Cwm Rheidol, ond yr un boi o ganlyniad i'r bont gwreiddiol yn fan hyn yn cael ei chwalu gan Storom yn gynharach yn yr un flwyddyn. Felly o dan y bont yn fan hyn a rownd at y cei yn y cefndir. Dyn ni'n gallu gweld y cei yn y cefndir nawr, dyna ddiwedd y lein, felly doedd e ddim yn hir iawn, llai na hanner milltir. Yn anffodus, does dim unrhyw luniau gyda ni, hyd am hwn i, o trenau yn redeg ar y lein. Mae yna luniau gyda ni o'r cledrau, ond dim lluniau o trenau yn symud ar hyd y lein, sy'n siom. Be fysa'n digwydd, bysai unrhyw wageni llawn o fwyn ar gyfer cael ei allforio yn cael ei siantio yn y stesiwn yn Aberystwyth, mwyn plwm, zinc, arian, copor a pyrite. Yn y stesiwn, a bysa'r bagnol fach yna, Rheidol, yn gwthio'r wageni yna ar hyd y lein lawr i'r Harbwr. A bysa gard neu rwy'n yn cerdded o flaen y wageni gyda baner i glirio'r cledrau neu rhybuddio pobl bod yna dren yn dod. Oedd y cledrau yn redeg lawr canol be oedd i bob pwrpas yn ffordd. Felly oedd e mwy fel rhywbeth o dramffordd neu rhywbeth arall, ac oedd angen i'r gyrrwr fynd yn anhygoel o araf wrth i'r dyn yma cerdded yn ei flaen o flaen y tryciau. Dyn ni ar lefel y cledrau unwaith eto nawr. Mae'r llawr wedi cael ei ostwng a'i godi dros y lle i gyd nôl fyna, ond dyma lefel gwreiddiol y cledrau i ni'n cerdded arno fe nawr. A mae gyda ni gornel hir rownd fan hyn i gyrraedd y cei, rownd y gap fel oedd yn cael ei alw. Oedd angen rhyw gyfweliad hirwyntog yn 1897 oherwydd protestiadau oddi wrth y pysgotwyr yn yr ardal yn cwyno bod nhw'n mynd i golli yr ardal lle oedden nhw'n clymu cychod oherwydd y cledrau newydd yma yn redeg dros canol i llefydd nhw. Ond trwy lwc cafodd ni sortio'n gyflym ac yn mis Ionawr 1911 cafodd y cledrau gosod ar hyd fan hyn. A dyma ni, cornel hir lein yr Harbwr. Mae'n anodd dychmygu taw fan hyn oedd e, ond dyma le oedd e'n redeg. A ni'n gallu gweld be oedd yn cael ei alw The Gap, y bwlch jyst draw fyna yn y wal. Cynlluniau cynnar oedd i gael y cledrau redeg ar hyd y wal gyda pont godi yn y canol, ond gan oedd yna mynd i fod mor gostus, be nath nhw'n y pen draw oedd gosod y cledrau ar y trath rown fan hyn a codwn nhw'r wal
yn fwy diweddar wedyn, ond jyst ar y trath oedd y cledrau gwreiddiol, gyda bancyn fach serth i ddod â fe lan i'r harbwr yn fyna, y ro fawr. Ac ar y ro fawr, oedd dan i'r storfeidd i gyd ar gyfer y mwyn, oedd yn dod lawr ar y Rheilffordd, a bysa'r cwmnïau mwyn gloddio yn y cwm yn talu am warws ar y cei i storio'r mwyn, tan bod llongau yn dod mewn o'r Almaen, o Wlad Belg, i gasglu'r mwyn, ac mynd â fe off i gael ei smelto yn y llefydd hynny. I gyd oedd y gweithfeydd mwyn yn cynhyrchu oedd mwyn concentrate fel petai, dim ingot neu rhywbeth fel la, bys nhw'n trin y mwyn i greu concentrate, anfon y lawr ar y tren, mewn i'r llongau, a bysa'r smelto'n cael ei wneud yng Ngwlad Belg gan amla erbyn cyfnod y Rheilffordd. Nad oes unrhyw gofnodion o farwolaethau neu anafiadau i bobl yn gweithio ar lein yr harbwr neu yn adeiladu fe, dath 10 o bobl, bu farw 10 o bobl o ganlyniad i ryw weithdrefn amproffesiynol ar y lein yn 1925. A be ddigwyddodd oedd cafodd y mwyn i drosglwyddo o'r wageni ar y lein, o waith mwyn Edward Tomau lan y cwm. Cafon nhw i drosglwyddo o'r lein mewn i hold y llong tra oedd e'n bwrw glaw. A be ddigwyddodd oedd trodd y concentrate yma mewn i slurry. Dechreuodd fydda surgio yn ôl ymlaen o ochr y llong i'r llall. A cafodd y llong i ddal mewn storom oddi ar off Sir Benfro yn rhywle, a suddodd y llong oherwydd bod y mwyn yma yn surgio i un ochr i'r llall a capseisiodd y llong. A bu farw y 10 o bobl oedd arno fe. Roedd ddim unrhyw oroeswyr o gwbl. Felly, bod na ddim unrhyw farwolaethau yn fan hyn, neu unrhyw anafiadau ar y lein yn fan hyn, digwyddodd hyn o ganlyniad i dim dilyn y gweithdrefnau iawn ar y lein yma yn ei ddyddiau cynnar. A dyma ni ar y ro fawr. Yn fan hyn, am 30 mlynedd cyntaf, Rheilffordd Cwm Rheidol, oedd y cledrau'n estyn reit ar hyd y cei i'r pen draw yma. Bysa'r llongau yn dod mewn ar hyd i ochr, a bysa'r pobl yn llwytho'r mwyn, y concentrate, mewn i hold y llongau i gyd i fynd off i gael ei smelto. Mae'n od dychmygu fe nawr. Y brif reswm dros pam nag yw darn mawr lein y mawr agor yw oherwydd, fel allwch chi siŵr o fod dychmygu, cau y gweithfeydd mwyn. Dim ond ambell un oedd ar ôl pan agorodd y lein yn y lle gyntaf, ac erbyn 1930 ceodd yr un olaf y flwyddyn hynny, yr un ola lan y cwm. Felly, digon teg, diwedd y flwyddyn yna, codon nhw'r cledrau ar hyd lein yr harbwr. A hwn oedd darn cyntaf y lein i gael ei adeiladu, hefyd darn cyntaf y lein i gael ei ddatgymalu. Fel ni'n gallu gweld, dyma'r harbwr saff yr ochr yma, mae'r môr y tu ôl i fi ar ochr arall y prom, a dyma Aberystwyth, hens enw'r dre, draw fyna yn y cefndir. Ac allan ffordd un, bysa'r llongau yna yn llawn o fwyn o Cwm Rheidol, Cwm Ystwyth a'r cyffiniau ar ei ffordd i Wlad Belg. Mae'n hawdd gofyn pam Gwlad Belg, pam oedd y mwyn yma i gyd yn mynd o'r tren i Wlad Belg. Y reswm pam oedd y mlynydde cynnar yr 20fed ganrif, oedd diwydiant mwyn doddi smelto yng Ngwlad Belg ar ei anterth. A be nath y cwmnïau draw fyna oedd prynu gweithfeydd mwyn yn ardal Cwm Rheidol i anfon y mwyn draw jyst ar gyfer i smelters nhw yng Ngwlad Belg. Oedd gan gwaith y stimtien gyfer Benesteision Rhywfron, lan y lein, oedd gan hwnna dinelli, canoedd o dinelli o fwyn zinc, neu black fel oedd y mwynwyr yn ialw fe. Felly bysa'r mwyn yna wedi bod yn berffaith i fynd draw i Wlad Belg, felly dyna be nath nhw oedd prynu'r safle cyfan. A dyna pam oedd yr holl mwyn yma yn mynd dra môr yn ystod y cyfnod hynny pan oedd y tren yn gwasanaethu'r diwydiant. Mae gen i lyfr newydd yn dod allan gobeithio mis nesaf neu mis wedyn o'r enw Rich Mountains of Lead, a mae hwnna yn sôn mewn mwy o fanylder am hanes y gweithfeydd mwyn yn Cwm Rheidol, eu cysylltiad nhw gyda'r Rheilffordd a ble oedd y mwyn yn mynd, pwy oedd yn rhedeg y gweithfeydd, yn dilyn taith y mwyn fel petai o'r gwaith mwyn i'r safle mwyn doddi. Felly, Rich Mountains of Lead fydd hwnna ar gael yn siop y Rheilffordd ar lein ag yn y stesiwn.
Ac ar ôl hynny, gobeithio, tua diwedd y flwyddyn hon, fydd gyda ni lyfr newydd am hanes jyst y Rheilffordd, a pam gafodd ei adeiladu, hanes yr holl berchnogion gwahanol, y mwynwyr a phob beth arall oedd yn gysylltiedig ar Rheilffordd a'r cwm, yn dod allan tuag at y Nadolig. Felly 2 lyfr yma i edrych mas amdanyn nhw nes ymlaen yn y flwyddyn. Tan hynny, gobeithio bod chi wedi mwynhau'r daith yma ar hyd hyn Lein yr Harbwr yn Aberystwyth. Rhowch like a subscribe i'r fideo os gwelwch yn dda, a nawn ni weld chi eto yn yr un nesaf.